ei luba, siis ma läksin lava taha, et pääseda piinlikust momentist. Aga õnneks te pääsite ära selle ja plaksutasite nii tublisti. Kas teeme äkki selle peale ühe ühislaulu? Aga kuna meil on prantsuse õhtu ikkagi, siis see peaks ikkagi olema prantsuse teemaline. Ja ma mõtlesin, et kas keegi on teist kuulnud sellist laulu nagu Champs-Élysées. Vaat, seal on selline ilus refrään, kus kõik saavad koos laulda. Oh, Champs-Élysées, ba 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 ba. Oh, Champs-Élysées, ba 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 ba. Oh, soleil, sous la pluie. Selle koha pealt te võite laulda ta ta ta. Või võite lihtsalt olla Champs-Élysées koos minuga. Ja ma näitan teile, proovin olla koori just sama ajal. Polegi nii suurt koori olnud. Champs-Élysées.